Yn anffodus, mae ffermwyr Cymru wedi dioddau Llywodraeth Lafur yng Nghaerdydd sydd wedi gwrthod gwrando ar unrhyw beth maen nhw'n dweud ac yn gwneud ei gorau i ddinistро'r diwydiant. Mae angen sicrwydd ar amaethwyr Cymru'n dilyn blynyddoedd o ansicrwydd. Felly, angen cael gwared ar yr NVZ bondi grybwyll yma, angen newid y papur gwyn ac angen rhoi sicrwydd incwm i'n ffermwyr ni fel i bod nhw'n medru buddsoddi yn eu busnes a datblygu'r busnes i fod yn llewyrchus i'r dyfodol.